פיין, זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר די משנה דף י"ב עמוד ב', ווייטער אין די נושא פון דעם כהן משיח, די כהן גדול, אונז האבן די נעכטנדיגע דף צום סוף, די גמרא האט געהאנדלט יעצט בעצם די משנה, אבער די גמרא בעיקר זענען אונז געווען busy מיט די דינים צווישן די כהן גדול און א כהן הדיוט און די אנדערע מיני כהנים, אונז האבן געזען אז ס'איז דא אפאר מיני ערליי פארשידענע כהנים, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא כהן גדול וואס איז נמשח געווארן בשמן המשחה, ער איז די בעסטע מין כהן גדול, ער איז דער כהן גדול, ער איז נמשח בשמן המשחה, ער איז די כהנים גדולים בבית ראשון בעצם. נאכדעם איז דא א כהן מרובה בבגדים, כהן מרובה בבגדים איז א כהן גדול וואס מען האט אים אנגעטון די שמונה בגדים און דורך דעם, ווען ס'איז שוין נישט געווען קיין שמן המשחה, דורך דעם איז ער געווארן כהן גדול. נאכדעם איז דא א כהן משיח מלחמה, דאס מיינט א כהן וואס מען האט אים געזאלבט אז ער זאל זיין דער וואס lead כלל ישראל אריין אין war, ער האט פארשידענע הלכות ווי א כהן גדול, ער איז נישט קיין כהן גדול אבער ער האט פארשידענע restrictions און איסורים וואס א כהן גדול האט ער אויכעט. נאכדעם איז דא א plain ע כהן הדיוט, און נאכדעם איז דא אזוי, ס'איז דא א כהן גדול, דאס האבן מיר אויך נעכטן געזען אין די דף, א כהן גדול וואס איז געווארן טמא, און ס'איז די ערשטע כהן גדול, און איינער step ט אין פאר אים, יא, so די סגן step ט אין פאר אים, וואס איז די הלכה מיט די סגן נאך יום כיפור, אדער נאך whenever ס'איז געווען, איז האבן געזען מאכן פארשידענע מחלוקת'ן אין דעם, אבער דאס איז נאך א מין כהן גדול וואס מען דארף deal ן מיט, דאס איז די כהן גדול וואס איז אריין געקומען stepping in for someone else, נאכדעם איז דא נאך א כהן גדול, און דאס איז א כהן גדול שעבר, דאס מיינט אז ער איז געווארן א בעל מום, און now איז א שטיקל good for nothing, איז האט ער נאך די restrictions אדער נישט, דאס זענען זאכן וואס מען האט נעכטן געזען און מען וועט ווייטער היינט זען אין די דף. וואס איז מיט די מיטן יאר ווען א כהן ווערט טמא? ס'איז נישט געווען אזא עבודה וואס דווקא מיט דעם? ניין. דווקא יום כיפור האט מען געמאכט די זאך. ניין ווייל יום כיפור איז די עבודה נאר כשר מיט די כהן גדול. ניין. ס'דא מנחת חביתין, אבער אויב ער איז טמא, מסתם קען ער נישט ברענגען די מנחת חביתין, ער וועט עס ברענגען מארגן, לכאורה, איך ווייס נישט, אדער איינער אנדערש קען עס מקריב זיין פאר אים, איך בין נישט זיכער, אבער יא, אבער לכאורה איז עס נאר פאר זאגט די הייליגע משנה, כהן גדול, איינע פון די איסורים פון די כהן גדול איז ער טאר נישט רייסן זיינע קליידער פאר א אבל, so בדרך כלל א מענטש, א אבל, לא עליכם, איז דארף רייסן קריעה, א כהן גדול טאר נישט רייסן קריעה, יעצט ווי רייסט מען קריעה פון? בדרך כלל רייסט מען קריעה פון די פון די neckline, so ס'איז דא א א seam ביי די neckline פון יעדע נארמאלע בגד, און פון דארט דארף מען אראפ רייסן קריעה, פיין, איז אזוי, כהן גדול פורע מלמטה, ער מעג מאכן קריעה, נאר אונטער די בגד, בעצם כאילו אויף די hem אונטן פון די בגד, נישט אויבן, אונטן, ווייל דארט מאכט קיינער נישט קיין קריעה. וההדיוט מלמעלה, א כהן הדיוט למעלה אויף דער וואס, א כהן הדיוט האט נישט די איסור פון נישט רייסן קריעה. כהן גדול מקריב אונן, אבער ולא אוכל. א כהן גדול איז מקריב ווען ער איז א אונן, דאס מיינט, וואס מיינט א אונן פאר די קבורה, איז דעמאלטס א כהן גדול טוט די עבודה ווייל ער טאר נישט ארויסגיין מן המקדש לא יצא, אבער נאך אלץ לא אוכל, ער טאר נישט עסן קדשים ווילאנג ער איז א אונן. והדיוט לא מקריב ולא אוכל. אמר רב, למטה למטה ממש, למעלה למעלה ממש. ווען אונז זאגן אז א כהן גדול רייסט קריעה למטה מיינט עס למטה, די hem פון די בגד פון אונטן. און וואס מיינט למעלה? למעלה מיינט ביי די neckline. שמואל אמר ניין. למטה למטה מקמה שפה. למעלה למעלה מקמה שפה, וזה וזה בצוואר. שמואל זאגט ניין, ווען מ'זאגט למעלה למטה מיינט מען נישט למעלה פון די בגד און למטה פון די בגד. מ'מיינט למעלה מיינט אין די neckline אליין, די קמה שפה, די קמה שפה מיינט די neckline, און די, אזוי הייסט, הייסט א neckline, right? וויאזוי הייסט א, די, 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 נישט א neckline, וויאזוי הייסט די neck פון א בגד? וויאזוי הייסט די דאס פון א בגד? די collar? ניין, ווייל ס'איז אן א collar איז אויך דא א האלז פלאץ. קיצור, יעצט ווייסט וואס איך מיין, די די seam איז דא פאר די האלז דא, יא? איז דא איז למעלה מיינט אין די אין די top פון די בגד, און למטה מיינט אונטער די אונטער די אונטער די seam, אונטער די hem. פשט איז אזוי, ער טאר נישט צערייסן די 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 stitching ביי די האלז, דאס טאר ער נישט צורייסן, דאס מיינט למעלה, דאס איז די קמה שפה, דאס טאר מען נישט רייסן קריעה, דארט רייסט א נארמאלער מענטש קריעה, דארט טאר די כהן גדול נישט רייסן קריעה, אבער די כהן גדול מעג א צוויי אצבעות אונטער דעם קען ער שוין רייסן קריעה געהעריג ווייל דאס איז נישט די קמה שפה. okay. מיתיבי. על כל המתים כולם, אויף אלע מתים, דאס איז א plain ער מענטש, רצה מבדיל קמה שפה שלו, רצה אינו מבדיל קמה שפה שלו. א מענטש ווען ער דארף רייסן קריעה, איז אויף any פון זיינע קרובים חוץ פון זיין טאטע און מאמע, מוז ער נישט צורייסן די קמה שפה, די קמה שפה איז again די stitching ביי די האלז, דאס איז די קמה שפה. איז די איז ווען א מענטש'ס ברודער אדער שוועסטער אדער. אדער חלילה קינדער, whatever ס'איז, איינער פון די קרובים, anyone וואס מען רייסט קריעה אויף, איז שטארבן, דארף ער נישט צורייסן די קאמער ספר, צו ער וויל קען ער יא, צו ער וויל דארף ער נישט, אבער על אביו ואמו מבדיל. זאגט די גמרא, אבער אביו ואמו דארף מען יא, פרעגט די גמרא, כיוון דבעלמא הוי קרע, איז אזוי, קומט אויס ביי אלע אנדערע קרובים וואס מען רייסט קריעה, הייסט דאס א קריעה, איז אויב דאס הייסט א קריעה, ווי אזוי זאגסטו מיך שמואל אז א כהן גדול מעג רייסן קריעה אין די בגד נאנט צו די top פון די בגד ווי לאנג ער צוטיילט נישט די קאמער ספר? אבער אויב דאס הייסט א קריעה יוצא געווען א קריעה בנוגע אלע אנדערע קרובים קומט דאך אויס דאס איז א legit קריעה, און אויב דאס איז א גוטע קריעה פארוואס מעג א כהן גדול שטייט אין די פסוק קרעו כהן בגדיו לא יפרום, שטייט אין די פסוק אז ער טאר נישט רייסן קריעה, וואס מיינט טאר נישט רייסן קריעה אזוי ווי יענער רייסט קריעה, יענער רייסט קריעה אפילו נישט די קאמער ספר, איז פארוואס ביסטו מתיר די כהן גדול צו רייסן קריעה אויבן די בגד נישט די קאמער ספר? זאגט די גמרא שמואל כרבי יהודה סבירא ליה דאמר כל קרע שאינו מבדיל שפה שלו אינו אלא קרע של תפלות. איז זאגט די גמרא שמואל האלט ווי רבי יהודה, רבי יהודה האלט אז נישט דא אזא זאך קריעה וואס איז נישט קיין מבדיל די קאמער שפה. רבי יהודה רבי יהודה דינגט זיך מיט די ברייתא וואס מען האט געזען א מינוט צוריק, רבי יהודה זאגט נישט דא אזא זאך אויב איינער האט נישט מבדיל געווען די קאמער שפה איז דעמאלטס איז די קריעה גארנישט ווערט. איז אויב אזוי זאגט שמואל no problem, איז אויב אזוי קען דער כהן גדול רייסן קריעה אונטער די קאמער שפה וועגן דעמאלטס דאס האט נישט די דין קריעה. זאגט די גמרא אזוי, מי אית ליה לרבי יהודה קריעה בכהן גדול, ס'קען דאך נישט זיין, ס'קען נישט זיין אז שמואל האלט ווי רבי יהודה, און שמואל'ס הלכה גייט אליבא דרבי יהודה, ווייל רבי יהודה האלט אז די כהן גדול טאר נישט touch ן זיין קליידער בכלל, let alone רייסן אויבן פון די בגד, פארוואס? והתניא, אילו נאמר ראש. לא יפרע, ובגד לא יפרום, ווען ס'וואלט געשטאנען ראש לא יפרע ובגד, נישט ראשו ובגדו, הייתי אומר בראש ובגד של סוטה הכתוב מדבר. ס'דא א הלכה אז ווען א סוטה קומט אריין אין בית המקדש דארף מען איר אויפדעקן די האר און צערייסן אירע קליידער. אזוי איז די הלכה. איז ווען ס'שטייט ראש ובגד וואלט מען געזאגט אז די כהן גדול טאר נישט טון די דזשאב פון אויפדעקן און צו און ער דארף זוכן א אנדערע דזשאב, די דזשאב טאר ער נישט טון, ווייל ס'שטייט אז ער טאר נישט אויפדעקן ראש און ער טאר נישט צורייסן א בגד, נו וועמענס בגד שטייט נישט? איז וואלט איך געזאגט אז מ'רעדט פון א בגד של סוטה, יעצט אז ס'שטייט ראשו ובגדו, תלמוד לומר את ראשו לא יפרע בגדיו לא יפרום, שאינו בפריעה בפרימה כל עיקר, דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה אז ס'איז מדגיש, it doubles down, ראשו ובגדיו, דאס מיינט אז די כהן גדול האט נישט די גאנצע ענין פון קריעה בכלל, און אויך לאזן די האר וואקסן, איז איז שטייט דא אז אין כל עיקר, אפילו אונטן פון די בגד, by the way, אפילו למטה דאס וואס רב זאגט אפילו אונטן אין די העמד, דאס האלט אויך נישט רבי יהודה, איז דער שמואל וואס וויל זאגן אז רבי יהודה, וועלכע רבי יהודה? דער רבי יהודה וואס זאגט אז כל קריעה שאינה מבדיל קמי שפה איז קריעה של תפלות, זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין אז שמואל גייט ווי רבי יהודה, ווייל רבי יהודה האלט אז די כהן גדול טאר נישט touch ן זיינע קליידער בכלל. זאגט די גמרא, איינער by the way יענץ איז רבי יהודה, רבי ישמעאל אומר אינו פורם כדרך שבני אדם פורמים, אלא הוא מלמטה והדיוט מלמעלה. רבי ישמעאל זאגט דאס שטייט אין אונזער משנה, אז בגדיו לא יפרום מיינט נישט אז די כהן גדול טאר נישט touch ן זיינע קליידער, ס'מיינט ער טאר נישט צורייסן אזוי ווי נארמאלע מענטשן, און וועגן דעם דארף ער פורם זיין מלמטה און א כהן הדיוט מלמעלה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, רבי יהודה האלט טאקע נישט אז רבי יהודה האלט טאקע נישט אז א כהן גדול מעג touch ן זיינע קליידער, אבער שמואל סבר כרבי יהודה בחדא ופליג עליה בחדא. שמואל נעמט אן רבי יהודה בנוגע די הלכה פון כל קריעה שאינה מבדיל קמי שפה אינה אלא קריעה של תפלות, און די אנדערע רבי יהודה נעמט ער נישט אן. זאגט די הייליגע משנה כל התדיר מחבירו קודם את חברו. וכל המקודש מחבירו קודם את חברו. פר המשיח פר איז אזוי, די משנה פון דא גייט מען אביסל גיין אויף, איז אזוי, די משנה גייט נאך בלייבן אביסל אין די סוגיות וואס אונז האבן גערעדט, אבער נאכדעם גייען מיר אונז גיין completely א נייע topic, אבער די ערשטע זאך איז אזוי, כל התדיר מחבירו קודם את חברו, יעדע זאך וואס איז מער frequent, מער consistent, יעדע זאך וואס איז מער אפט, קומט קודם. so אויב איז דא צוויי קרבנות וואס מען דארף ברענגען, אדער צוויי מצוות וואס מען דארף מקיים זיין, וועלכע קומט קודם? קומט אייביג די תדיר קודם. okay, איז וכל המקודש מחבירו, קודם את חברו, און אויב דו האסט צוויי זאכן וואס דו דארפסט טון, און איינס האט מער קדושה ווי די אנדערע, דארפסטו טון דאס האט מער קדושה. okay. פר המשיח ופר העדה עומדים, וואס איז אויב ס'איז דא א פר המשיח, א פר העלם דבר פון א כהן גדול, און א פר ציבור פון א פר העלם דבר, ביידע צוזאמען, מען דארף ברענגען ביידע, וועלכע קומט קודם? פר המשיח קודם לפר העדה בכל מעשיו. איז די פר המשיח פון די כהן גדול קומט קודם, נישט וועגן תדיר אדער מקודש, סתם אזוי. ס'איז א גזירת הכתוב, מ'וועט שוין זען אין די גמרא פארוואס. אבער דא דריי דינים אין די הלכה אין די משנה, ווען אונז האמיר צוויי מצוות מקיים צו זיין, וועלכע קומט קודם? א תדיר, כל התדיר תדיר קודם, דאס איז rule number one. כל המקודש איז קודם, וואס אויב ס'איז דא א קאנפליקט פון תדיר און מקודש, דאס איז א גרויסע סוגיא, נישט יעצט. אם ירצה השם נאך אפאר חדשים. ס'איז דא כל התדיר איז קודם, כל המקודש איז קודם, און די פר משיח איז קודם די פר ציבור. זאגט די גמרא, מנא הני מילי, אז תדיר איז קודם, אמר אביי דאמר קרא, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד. אז די עולת הבוקר, אז די קרבן מוסף, איז לבד עולת הבוקר של עולת התמיד. זאגט די גמרא, מכדי כתיב עולת הבוקר, עולת התמיד למה לי? וואס דארפסטו מיך זאגן עולת הבוקר? יעדער ווייסט עולת הבוקר איז די עולת התמיד. וואס דארף די פסוק מדגיש זיין עולת התמיד? הכי קאמר רחמנא, כל דתירא קדמא. די פסוק וויל דיך מסביר זיין פארוואס קומט די תמיד פאר די מוסף, זאג איך דיך פארוואס קומט די עולת הבוקר פאר די מוסף? וועגן ס'איז עולת התמיד. וועגן עפעס וואס איז תמיד קומט פאר עפעס איז נישט תמיד. כל המקודש מחבירו קודם חבירו מנא לן דתניא דבי ר' ישמעאל, וקידשתו, שטייט א כהן אז מ'דארף מקדש זיין די כהן לכל דבר שבקדושה, אז מ'דארף געבן א כהן די right פאר יעדע זאך שבקדושה, לפתוח ראשון ער באקומט די ערשטע עליה, לברך ראשון ער בענטשט פאר יעדעם איינעם, ליטול מנה יפה ראשון אויב ער איז ביי דיך אינדערהיים איז געבט מען אים די serving קודם, ער געבט ארום א גרויסע side אוו salmon צו serve ן, איז באקומט די כהן קודם און נאכדעם באקומט יעדער איינער. איז וועגן דעם דא זעט מען די idea אז עפעס איז מקודש קומט קודם, און פאר די זעלבע סיבה איז any time מען דארף מען האט עפעס אז צוויי זאכן וואס זענען מער מקודש איז דארף די מקודש קומען קודם. פר כהן משיח און פר עדה. מנא הני מילי אז די פר פון די כהן גדול קומט קודם, דתנו רבנן ושורף אותו כאשר שרף את הפר הראשון. אז עס שטייט אז מען מאכט די פר העלם דבר זוי ווי מען האט געמאכט די פר כהן גדול. מה תלמוד לומר הראשון שיהא ראשון קודם לפר העדה בכל מעשיו. אז די פר פון די כהן איז דאס איז ראשון. אויב ס'גייט זיין ביידע האבן זיי וועלכע זאל מען טון קודם, דאס איז ראשון, די פר כהן גדול, תנו רבנן פר כהן משיח און פר העדה עומדים, אויב מ'דארף זיי ביידע ברענגען פר כהן משיח קודם און פר העדה בכל מעשיו. איז די ברייתא זאגט נישט נאר א גזירת הכתוב פון ראשון, ער איז דאך מסביר אויכעט פארוואס. ער זאגט אזוי, הואיל ומשיח מכפר. די משיח די כהן גדול ער ברענגט א כפרה פאר די אידן, והעדה מתכפרת, און די עדה באקומט א כפרה דורך די כהן גדול וואס ער provide ט א כפרה, ער איז דאך מכפר פאר זיי, איז דין הוא שיקדים המכפר למתכפר. די ריכטיגע זאך איז אז די מכפר, דער דער וואס provide כפרה פאר אנדערע מענטשן זאל זיין קודם פאר דער וואס באקומען כפרה פון אים. וכן הוא אומר וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל, אז די כהן גדול אויף יום כיפור איז די זעלבע סדר, בעדו, בעד ביתו, און נאכדעם בעד כל ישראל, אזוי איז די סדר. פר העלם דבר של ציבור, קודם די פר של עבודה זרה. אז די אז די פר העלם דבר של ציבור איז פאר די פר פון עבודה זרה. מאי טעמא? so די פר העלם דבר של ציבור איז א חטאת, און די פר פון עבודה זרה, יעצט ווען כלל ישראל ברענגט א א א א ווען ס'איז דא א פראבלעם פון א העלם דבר פון עבודה זרה, איז דארף מען ברענגן א פר לעולה און א שעירה לחטאת. אדער א שעיר. אפשר א שעיר. א פר מיט א שעיר. א פר לעולה און א שעיר לחטאת. דאס ברענגט כלל ישראל. ריכטיג? אזוי האבן מיר געזען אין די משניות. איז יעצט אזוי, דא דא צוויי פרים. א פר העלם דבר של ציבור, און נאכדעם א פר פון עבודה זרה. איז די כלל אין גאנץ שס איז אז א חטאת איז קודם לעולה. און ממילא דא האסטו צוויי פרים, די של ציבור איז א חטאת. און די של עבודה זרה איז אויך של ציבור אבער די של די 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 standard איז א חטאת און די עבודה זרה one איז א עולה איז דאמאלס דארף די חטאת קומען קודם. מאי טעמא האי חטאת האי עולה ותניא והקריב את אשר לחטאת ראשונה מה תלמוד לומר אם ללמד של חטאת ראשונה אויב דא צו זאגן אז די חטאת קומט קודם רק כבר נאמר ואת השני יעשה עולה כמשפט איז אין דעם שטייט אז די צווייטע דארף זיין א עולה שטייט שוין אין דעם אז די ערשטע דארף זיין א חטאת איז אויב אויב אזוי פארוואס זאגט דא די תורה אז מען דארף מאכן די חטאת קודם, אלא זה בנה אב שיהא כל חטאות קודמות לעולת ובאות עמהם, יעדע מאהל דארף א חטאת קומען קודם וקיימא לן דפן חטאת העוף קודמת לעולת בהמה, אויב איז דא א חטאת עוף מיט א עולת בהמה, וואס יעמאלט איז בעצם פארשטייט זיך די עולה אסאך חשוב'ער ווייל די עולה איז א בהמה, נאך אלץ קומט די חטאת העוף קודם ווייל א חטאת קומט אייביג פאר א עולה, און אויב אזוי האסטו א פר העלם דבר און א פר עבודה זרה, די פר העלם דבר איז א חטאת און די פר עבודה זרה איז א עולה, איז דעמאלטס פארשטייט זיך קומט די פר העלם דבר קודם. וואס אויב דו האסט א פר עבודה זרה מיט זיין שעיר וואס קומט מיט אים, איז די פר עבודת כוכבים קודם די שעיר עבודת כוכבים. איי, לכאורה איז דאך קעגן די rule וואס אונז ווייס מיר, אמאי האי חטאת והאי עולה. לכאורה דאס איז קעגן די rule, ווייל אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז די פר איז א עולה. אונז רעדן דא פון די עבודה זרה קרבן אליין. ברענג מיר א פר ושעיר. איז וואס די הלכה אז די פר קומט קודם? איי, די פר איז א עולה און די שעיר איז א חטאת און די כלל איז אז א חטאת קומט קודם. אמרי בי מערבא משמיה דרבא בר מרי, חטאת, עבודת כוכבים, חסורה א', אין די פסוק פעלט עס א א', לחטאת כתיב, און ממילא דאס איז נישט די חטאת, דאס איז א קנאפע חטאת, וועגן דעם ער קומט צווייט. איז רבא אמר כמשפט כתיב ביה, שטייט כמשפט, וואס זאגט אונז כמשפט? אז. אז אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוק, און אין די פסוק שטייט עס קודם, און ממילא כמשפט זאגט אז דא דארף מען עס טון אזוי ווי די סדר וואס שטייט אין די פסוקים, און וועגן דעם גייט די פר קומען קודם. okay. שעיר עבודת כוכבים קודם לשעיר נשיא. סאו דא דא כלל ישראל שעיר פון עבודת כוכבים, וואס דאס איז א חטאת, נאכדעם איז א שעיר פון א נשיא וואס דאס איז אויך א חטאת, איז קומט כלל ישראל שעיר קודם, מאי טעמא, האי ציבור והאי יחיד. די מלך סוף כל סוף איז א יחיד. ער איז נישט מכפר, א מלך איז נישט מכפר פאר קיינעם. שעיר נשיא קודם לשעירת יחיד, מאי טעמא, האי מלך והאי הדיוט. okay, so די שעיר פון א נשיא איז פאר די קרבן פון א, די שעיר פון די מלך איז פאר א שעירה פון א יחיד, האי מלך האי יחיד. okay, האי מלך האי הדיוט. שעירת יחיד קודמת לכבשת יחיד. ס'איז דא דא צוויי אירע וואס ברענגען א קרבן חטאת, ביידע האבן מחלל שבת געווען, ביידע ברענגען א קרבן חטאת. קרבן חטאת קענסטו ברענגן צוויי ערליי קרבנות, אדער א female ציגעלע אדער א female שעפסעלע. ס'איז א שעירה און א כשבה. so אויב ס'איז דא צוויי אירע וואס זענען געקומען בית המקדש, איינער מיט א שעירה איינער מיט א כשבה, וועלכע קומט קודם? מחלוקת. זאגט די גמרא, די ערשטע מאן דאמר זאגט אז שעירת יחיד קודמת לכבשת יחיד. זאגט די גמרא, ותניא כבשת יחיד קודמת לשעירת יחיד, אמר אביי, תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים, מר סבר שעירה עדיפא, איינער זאגט אז שעירה עדיפא שכן נתרבתה אצל עובד כוכבים ביחיד, ווייל בדרך כלל האב איך געזאגט איז דא צוויי options, ווען איינער איז עובד עבודה זרה בשוגג קען ער נאר ברענגען א שעירה, זעה איך פון דעם אז א שעירה איז חשוב'ער, איז אויב אזוי איז דא א option פון א שעירה און א כשבה, קומט די שעירה קודם, מר סבר כשבה עדיפא שכן נתרבה באליה, ווייל א א א כשבה האט אויך א אליה, ס'האט אויך א וויידל, און דער וויידל איז מען מקריב אויף די מזבח, און ממילא ס'האט נאך א, ס'האט מער מקריב צו זיין און וועגן דעם קומט עס קודם. עומר קודם לכבש הבא עמו, מען דארף מאכן תנופה I guess אויף די עומר פאר מ'איז מקריב די כבש וואס קומט מיט אים, און די זעלבע זאך מיט די שתי הלחם אויף שבועות, קודם לכבשים הבאים עמהם, ניין so אויף די עומר רעדט מען פון סתם קמיצה און הקטרה, אויף די שתי לחם רעדט מען פון תנופה, נישט דא עפעס אנדערש וואס מען טוט מיט די שתי לחם, איז זיי קומען פאר די כבשים וואס מען מאכט מיט זיי. זה הכלל, כל הבא בגין ליום, עפעס וואס קומט פאר די טאג, קודם לדבר הבא בגין הלחם. די בהמות וואס מען ברענגט מיט די ברויט אדער מיט די קמיצה, זיי זענען די בהמות פון די קמיצה, פון, ס'איז נישט פשט אז שבועות דארף מען ברענגען נאך בהמות. פשט אזוי, שבועות דארף מען ברענגען שתי לחם, שתי לחם קומט מיט בהמות, איז די בהמות קומען נישט פאר שבועות, די בהמות קומען פאר די שתי לחם, איז אויב אזוי די שתי לחם קומען קודם, זעלבע זאך מיט די עומר. יעצט, אונז זעמיר זייער busy מיט סדר דא, גיימיר גיין סדר סתם אזוי, וואס איז אויב איז דא א burning building, מען דארף ראטעווען א מענטש, ס'איז יעדעמ'ס טראומא, מען דארף ראטעווען א מענטש, וועם דארף מען ראטעווען קודם? א דאקטער אין שפיטאל, ס'איז דא א, נישט דא, לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין סדר וואס ס'דארף זיין, מ'דארף גיין געבן life saving care פאר איינעם, ס'איז דא א קופה אין צדקה, ס'איז דא געלט, פאר וועם געבט מען קודם געלט? ס'איז דא מענטשן וואס זענען אין תפיסה, מ'דארף ארויסנעמען איינעם, ווער קומט קודם? דאס זענען ערנסטע ערנסטע שאלות, און די מקור פון דעם איז די משנה, און לאמיר זען, די צוויי, עס גייט דא זיין א עמוד בעצם, פון דא ביז whatever, נישט א עמוד, פון דא ביז די end פון די עמוד. זאגט די הייליגע משנה האיש קודם לאשה להחיות ולהשיב אבידה, א מאן איז קודם להחיות, דאס מיינט צו געבן לעבן, און צו געבן געלט whatever ס'איז, דאס איז לכאורה פאר, די reason פאר דעם איז ווייל א מאן האט מער מצוות, און מחיוב במצוות און א פרוי נישט. ולהשיב אבידה, מ'דארף מאכן השבת אבידה אויך קודם פאר די מאן פאר די פרוי. והאשה קודמת לאיש לכסות, א פרוי דארף מען ערשט צודעקן, דארף איר ערשט געבן קליידער. ולהוציא מבית השבי, און ארויסנעמען פון תפיסה. פארוואס? ווייל א פרוי אין תפיסה האט א אנדערע danger, און מ'גייט איר טשעפען, און ממילא איז איז פון תפיסה דארף מען ערשט ארויסנעמען א פרוי. אבער בזמן ששניהם עומדים בקלקלה, אויב מ'ווייסט אז אין די פלאץ ווי זיי זענען גייט מען ביידע טשעפען, סיי די מאן סיי די פרוי, איז דעמאלטס האיש קודם לאשה, ווייל די טשעפען פון א מאן איז unnatural, פשט איז אזוי, אפילו טשעפען א פרוי איז א געוואלדיגע טראגעדיע, וועגן דעם האשה איז קודמת בדרך כלל, און אבער אבער סוף כל סוף ס'איז natural, און א איש איז חוץ פון דעם אז מ'טשעפעט א מענטש, ביי ביידע פון דעם, let's put it this way, ביי ביידע פון זיי איז דא א equal pain און shame און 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 damage, נאר ביי א מאן איז עס אויך צו דעם איז עס unnatural און ממילא איז האיש קודם. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן היו הוא ואביו ורבו בשבי, אים, זיין טאטע מיט זיין רבי זענען אלע אין תפיסה. די הלכה איז אזוי, הוא קודם לרבו, איז א מענטש אייביג איז א מענטש קומט קודם. חייך קודם. איז הוא קודם הוא קודם לרבו ורבו קודם לאביו. רבו קודם לאביו ווייל רבו האט אים געברענגט לחיי עולם הבא, און אביו האט אים געברענגט לחיי עולם הזה. אמו קודמת לכולם, די מאמע קומט קודם, פארוואס? ווייל זי איז א פרוי, און א פרוי איז דא א חשש קלקלה, און וועגן דעם, בדרך כלל נישטא קיין חשש קלקלה ביי מענער, so וועגן דעם איז אמו קודמת. כ'הער נישט. ניין, ניין, ניין. זאגט די הייליגע גמרא אזוי, חכם קודם למלך ישראל. א חכם קומט קודם פאר די מלך. יעצט מיט די טראכט אריין, די ערשטע זאך וואס מען וואלט געטון, מען וואלט געראטעוועט די מלך. א חכם איז קודם. פארוואס? געוואלדיגע line. וחכם שמת, אינו כיוצא בו. מלך ישראל שמת, כותרין עליו למלכות. סוף כל סוף מלך, יעדער איינער קען זיין א מלך. א חכם, א חכם איז א חכם, א חכם איז irreplaceable. א מלך איז די פארקערט, די גמרא זאגט בעצם א מלך איז the most replaceable מענטש אין גאנץ כלל ישראל, ווייל גאנץ כלל ישראל קען זיין א מלך מארגן, מאך אים א מלך וועט ער זיין א מלך, א חכם איז נישט replaceable. מלך קודם לכהן גדול שנאמר ויאמר המלך להם כי עמכם עבדי אדוניכם, און די מלך, דוד המלך זאגט דארט אז מען זאל נעמען עבדי אדוניכם, דאס איז בעצם מיינע עבדים, און ער רעכנט דארט אויס מען זאל נעמען די כהן גדול מיט די נביא, מען זאל זיי אלע נעמען צוזאמען, און פון דארט זעט מען אז די מלך אז אז די כהן גדול און די נביא זענען זיי ביידע inferior צו די כהן גדול, די כהן גדול איז superior צו ביידע פון זיי, I'm sorry, צו די מלך, די מלך איז superior צו צו צו, איז אזוי, חכם, מלך, כהן גדול, נביא, לכאורה דאס איז די סדר, לאמיר זען, כהן גדול, יא, איז ויאמר המלך כי עמכם עבדי אדוניכם, כהן גדול קודם לנביא שנאמר, ומשח אותו שם צדוק הכהן, ונתן הנביא, איז הקדים צדוק לנתן, ואומר, שמע נא יהושע כהן גדול אתה ורעיך, יהושע כהן גדול און דאס איז אין זכריה, שמע נא יהושע כהן גדול, אתה ורעיך וואס זענען מיט דיך, ווער זענען זיינע רעיך? איז יכול להיות עס זענען געווען סתם plain ע מענטשן, תלמוד לומר כאנשי מופת המה, ואין מופת אלא נביא שנאמר ונתן עליך אות ומופת, אז זיי זענען נביאים, חגי זכריה מלאכי, זיי זענען זיינע friends, זעסטו אז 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 יהושע כהן גדול איז superior צו די נביאים, און ממילא די סדר איז again, חכם, מלך, כהן גדול, נביא. משיח בשמן המשחה. קודם למרובה בבגדים. אז די משיח בשמן המשחה פארשטייט זיך, ווייל ער איז דאך יא ער איז בשמן המשחה. מרובה בבגדים, מרובה בבגדים קודם למשיח שעבר מחמת קריו. אויב ס'איז דא א כהן גדול וואס איז אפילו לכאורה א משיח בשמן המשחה, אבער ער איז עבר, ער איז שוין, ער איז עבר מחמת קריו, ער האט נישט געקענט טון די עבודה, איז די משיח מרובה בגדים איז קודם. ווייל ער קען יא טון די עבודה. משיח שעבר מחמת קריו, קודם לעבר מחמת מומו. אויב ס'דא צוויי כהנים גדולים, ביידע קענען נישט טון די עבודה, איינער מחמת קרי און די אנדערע מחמת מום, איז דער בעל קרי דארף מען ערשט ראטעווען, פארוואס? ווייל ער קען טון די עבודה מארגן, ער טובל'ט זיך היינט, מארגן קען ער טון די עבודה, פשט אזוי, אונז טראכטן אין כלל ישראל'ס best interest, כלל ישראל'ס best interest איז דא דא צוויי מענטשן מ'דארף איינעם זיי ראטעווען, וועם דארף כלל ישראל מער האבן? איז דער וואס האט א צובראכענע האנט דארף מען ווארטן פיר וואכן ביז ער ווערט געזונט, דער וואס איז א בעל קרי איז מארגן קען טון די עבודה, און ממילא מ'דארף ראטעווען דער כהן גדול וואס קען מארגן טון די עבודה. by the way וועגן דעם דארף מען ראטעווען אויך די כהנים המרובים בבגדים פאר די כהן אפילו וואס האט שמן המשחה וואס איז א בעל קרי, ווייל די כהן גדול וואס איז מרובה בבגדים קען יעצט טון די עבודה, און די אנדערע כהן אפילו ער איז א חשוב'ערע כהן גדול ווייל ער האט די שמן המשחה נאך אלץ איז ער קען נישט טון די עבודה היינט און ממילא דארף מען טון דער וואס קען טון די עבודה היינט. עבר מחמת מומו קודם למשוח מלחמה, אפילו א משוח מלחמה איז זייער וויכטיג, אבער די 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 כלל ישראל דארף ענדערש האבן א כהן גדול וואס וועט קענען טון די עבודה אין דריי וואכן פאר א כהן וואס זיין גאנצע דזשאב איז נאר צו זיין א משוח מלחמה. משוח מלחמה קודם די סגן, משוח מלחמה איז פאר די סגן כהן גדול, סגן קודם לארמקל, און די סגן איז פאר די ארמקל, מאי ארמקל? אמר רב חסדא, אמר קילא, אמר קילא, דער וואס איז אין טשארדזש פון די גאנצע בית המקדש דארט, ער, he runs the place, okay, די manager. די general manager פון די בית המקדש, okay. ארמקל קודם לגזבר, גזבר איז דער וואס איז טשארדזש פון די געלט, גזבר קודם לראש משמר, די גזבר איז פאר די ראש משמר, ער איז אין טשארדזש פון די גאנצע, ס'איז דא 24 משמרות, ער איז די ראש פון דעם, ראש משמר קודם לראש בית אב, ראש בית אב איז איין משפחה, ראש בית אב קודם לכהן הדיוט. so דאס איז די סדר פון די כהנים, אז מען רעדט שוין ווען מען ראטעוועט כהנים אדער ווען מען געבט כהנים, מען support זיי whatever ס'איז, איז דאס איז די סדר די כהנים ווער ס'קומט קודם. און basically די rule איז דער וואס איז מער important פאר די public, וועמענס כלל ישראל'ס best interest, וועם כלל ישראל דארף ענדערש האבן, דארף האבן א כהן גדול, א כהן גדול בשמן המשחה, כהן גדול בבגדים, ס'דא א סגן, ס'דא ארמקל, גזבר, ראש בית אב, whatever, די אלע זענען מענטשן וואס זענען public servants, איז ממילא ווען בעצם די גאנצע idea פון א כהן איז אז ער איז א public servant, איז ווען מ'קוקט אן א כהן, איז וועלכע כהן איז איז מער important, מער valuable פאר די public, און אים דארף מען און מער useful און ווער ס'גייט זיין גרייט קודם און אזוי ווייטער איז אים ראטעוועט מען ערשט. תא שמע. איבעיא לענין טומאה, ס'איז דא דא א מת, מת מצוה, יעדער איינער ווייסט אז מת מצוה אפילו כהן גדול מעג זיך מטמא זיין. יעצט, ס'גייען אויף א שפאציר צוויי כהנים, ווער, וועלכע צוויי? די משוח מלחמה מיט די סגן, גייען אויף א שפאציר, זיי bump ן אריין אין א מת מצוה. איז ווער דארף זיך מטמא זיין? איינער פון זיי גייען זיך דארפן מטמא זיין. יא, מ'דארף נעמען דעם מת, דארף מען ארויף לייגן אויפן פלייצע, און מ'דארף אים ארייננעמען אין שטאט, whatever, נישט ארייננעמען אין שטאט, מ'דארף אים גיין באגראבן, אדער מ'דארף אים באגראבן אויפן פלאץ, יא, מת מצוה קונה מקומו, whatever ס'איז, איינער דארף זיך מטפל זיין מיט אים. יעצט איז זיכער אז ביידע נישט, יא, איינער טאר נישט, איינער טאר נישט און איינער מוז. איז וואס די מעשה, ווער קומט קודם? איבעיא להו לענין טומאה, סגן ומשוח מלחמה איזו מהם קודם, אמר מר זוטרא בריה דרב נחמן תא שמע, דתניא, סגן ומשוח מלחמה שהיו מהלכין בדרך, ופגע בהם מת מצוה. א ברייתא וואס רעדט ממש פון דער case. מוטב שיטמא משוח מלחמה ואל יטמא סגן. ענדערש זאל משוח מלחמה זיך זיך מטמא זיין, פארוואס? שאם יראה בו פסול בכהן גדול נכנס הסגן ומשמרו תחתיו. ווייל די סגן דארף זיין ready at any point, ווייל קען זיין וואס געשעט אויב די כהן גדול איז א בעל קרי? וואס געשעט אויב די כהן גדול, יא, מען רעדט נישט כאילו פון די כהן גדול ווען א בעל מום. מען רעדט פון א בעל קרי וואס איז א natural זאך. איז א זאך עס דארף אייביג זיין איינער וואס איז אן וואס איז וואס איז גרייט. און ממילא די סגן, איי וואס וועט זיין אויב עס וועט זיין מלחמה מארגן? האפענטליך איז נישט דא קיין מלחמה מארגן. ניין ווייל מ'דארף האבן א סגן וואס איז גרייט צו טון די עבודה, אויב די כהן גדול back אין town ווערט א בעל קרי דארף מען האבן איינער וואס איז היינט כהן גדול, ווער גייט היינט זיין די כהן גדול? דא דא צוויי מענטשן. יא? ווער? וועלכע צוויי? משוח מלחמה, משוח מלחמה, נישט סתם א משוח, משוח מלחמה. ס'איז זיכער אויב די actual כהן גדול און די סגן איז זיכער די סגן וועט זיך מטמא זיין. אבער א משוח מלחמה וואס האט זייער א specific niche job, ווען כלל ישראל גייט א מלחמה האט ער א געוויסע ענין וואס ער דארף טון, און נאכדעם איז דא די סגן כהן גדול, ווער דארף זיך ענדערש מטמא זיין? איינער פון די צוויי דארפן זיך מטמא זיין. so די שאלה איז, וועם דארף די public ענדערש האבן טהור? דאס איז די וועג ווי מ'דארף עס אנקוקן. איז די public דארף ענדערש האבן די סגן טהור, ווייל אויב די כהן גדול back at home גייט אריין bump גייט האבן א פראבלעם, איז דעמאלטס דארף מען האבן איינער to step in. איי וואס וועט זיין אויב מארגן ברעכט זיך אויס מלחמה? לכאורה זענען מיר נישט חושש אז פונקט מארגן גייט זיך אויסברעכן מלחמה. אין די נעקסטע וואך. זאגט די גמרא, איי והתניא א ברייתא פארקערט אז משוח מלחמה קודם לסגן, אמר רבינא כי תניא ההיא להחיותו, ניין, דאס וואס אונז האמיר געזען 3 מינוט צוריק, אז ווען ס'קומט צו להחיותו און אלע אנדערע זאכן אונז האמיר געזען די ליסט איז דעמאלטס קומט א משוח מלחמה פאר די סגן כהן גדול, דאס ביסטו גערעכט, ווייל ער איז ער האט א געוויסע חשיבות ווייל ער איז נמשח בשמן המשחה, ער האט א געוויסע שטעלע, ער האט געוויסע restrictions פון א כהן גדול, ער האט געוויסע דינים, איז א משוח מלחמה בעצם איז מער מקודש איז מער חשוב, אבער ווען אונז רעדן מיר יעצט וועגן זיך מטמא זיין רעדט מען וועגן זייער א technical זאך, וועם דארף מען האבן ענדערש טהור פון די צוויי מענטשן? ס'איז נישט ווער ס'איז קודם, ווער ס'איז קודם איז חשוב'ער, די משוח מלחמה איז חשוב'ער, ווייל די משוח מלחמה איז היינט שוין א semi כהן גדול, ער טאר נישט חתונה מיט א אלמנה, ער דארף חתונה מיט א בתולה, ער טאר נישט מאכן קיין קריעה אויף א מת, ער איז היינט שוין א semi כהן גדול, וועגן דעם להחיותו איז ער חשוב'ער און ער קומט קודם און ער איז וויכטיגער און איז הייליגער, אבער ווען מ'רעדט וועגן אונז דארף מען ענדערש האבן טהור מארגן, איז דארף מען די סגן האבן קודם טהור. צו די הייליגע משנה, כהן קודם ללוי, לוי קודם לישראל. וואס? להחיותו. מ'רעדט ווייטער, להחיותו. להחיותו ארויסנעמען פון תפיסה מסתם, לשוב אבידה מסתם, אלע אנדערע זאכן, איך אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. כהן קודם ללוי, לוי לישראל, ישראל לממזר, ממזר לנתין. נתינים זענען א פאלק וואס מ'טאר נישט חתונה מיט זיי, זיי זענען בעצם זענען גרים, זענען א גאנצע פאלק פון גרים, וואס מ'האט זיי, זענען געווען אין יהושע, יהושע האט זיי עיין שם שם און זיי האבן געלערנט דארט, איז יהושע basically האט זיי whatever, זיי האבן אויסגעפאפט די סיסטעם, שלעכטע מענטשן. anyway, די מעשה זענען האלבע אידן, נישטא וואס צו טון מיט זיי. meaning זענען, וואס הייסט האלבע אידן? זענען געהעריג מקיים די תורה ווי אלע אנדערע אידן, נאר ס'איז אסור לבוא בקהל, מ'טאר נישט חתונה מיט זיי. so זיי זענען א גאנצע sub, יעצט ממזרים למשל מעגן יא חתונה מיט זיי. so ממזרים קענען חתונה מיט זיי, עיין די ערשטע משנה אין עשרה יוחסין איז אין קידושין, איז זיי אלע אידן basically וואס זענען אסור לבוא בקהל איז מותרים לבוא זה בזה, so זיי זענען נישט part פון די קהל. איז א ממזר קודם לנתין נתין לגר, גר לעבד משוחרר, און א גר פאר עבד משוחרר, so דאס איז די סדר. אימתי בזמן שכולם שווין. דאס איז ווען אלע זענען גלייך אין זייער status. אבער אבל אם היה ממזר תלמיד חכם וכהן גדול עם הארץ איז ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ, דאס איז פון די most powerful statements וואס איז דא. אז א ממזר תלמיד חכם איז כהן, אונז האבן געזען א ריזיגע ליסט, ווייסט וויפיל מענטשן זענען אויף די ליסט צווישן די ממזר און די כהן גדול? אונז האבן געהאט די כהן גדול, די כהן המרובה בבגדים, די כהן משיח מלחמה, מיט מיט די סגן, מיט מיט די ארמיקל, מיט די ראש גז, מיט די ראש בית אב, די כהן לוי ישראל, טויזנט מענטשן זענען פאר דעם. אבער אויב די כהן גדול איז עם הארץ, און ס'איז דא א ממזר א תלמיד חכם, איז דער ממזר תלמיד חכם כהן כהן גדול עם הארץ. ממש א פחד פון א statement, ניין? ממש א עכטע. און די אמת איז, אז דער ממזר, ממזר תלמיד חכם איז קודם פאר יעדעם איינעם. meaning ער איז all the way on top of list אפילו פאר די מלך, יא, פאר די נביא די מלך. די ממזר תלמיד חכם לכאורה איז קומט פאר יעדעם איינעם. ווייל אונז האבן געזען א חכם מיט א חכם, יא, חכם שמת, אין לנו כיוצא בו. פיין. מורא'דיג. ממש amazing, נע? ווער? וואס איז א חילוק? ס'גייט מיך נישט אן, דאס איז קיינמאל נישט, דארפסט פארשטיין, דו טראכסט מורא'דיג, א בעל מום האט אויך גארנישט געטון, פארוואס קען א בעל מום נישט טון די עבודה? אבער ער איז א שלעכטע מענטש ווייל ער האט געטון, מום איז געבוירן מיט א מום, וואס ווילסטו פון אים? א ממזר איז, א ממזר איז א walking מום, נישט נישט ער האט א מום, ער איז א מום, ער איז א שטיק מום, זיין זיין exactly, זיין גאנצע existing איז א מזכרת עוון. יעדע מאל מען זעהט אים איז עס א שטיק חטא. יעצט צו ס'איז אים, ביסט גערעכט, ער איז א ער איז א אומשולדיגער דאס, אבער עס איז. זאגט די הייליגע משנה כהן קודם ללוי שנאמר בני עמרם אהרן ומשה ויבדל אהרן להקדישו קודש קדשים, איז אהרן איז קודש קדשים, און וועגן דעם קומט ער פאר משה. לוי קודם לישראל שנאמר בית יהוה לה' את עבד לוי. פון אלע אידן, ישראל קודם לממזר, שזה מיחס ואינו מיחס, מ'דארף אפילו נישט קיין פסוק פאר דעם, ס'איז פשוט אז ישראל איז פאר א ממזר. ממזר קודם לנתין, ווייל זה בא מטיפה כשרה וזה בא מטיפה פסולה. דער ממזר, ווי שלעכט ער איז, ער קומט פון blue blood, ער איז ריינע בלוט, ער איז אידיש בלוט. דער נתין איז נישט משלנו. און ממילא איז ממזר קודם לנתין. נתין קודם לגר, ווייל זה גדול עמנו בקדושה, דער עמנו איז אזא beautiful ווארט. אביסל אויפבויען אונזער nationalism. זה גדול עמנו בקדושה, ער איז געוואקסן מיט אונז, דער ווער? דער נתין, דער נתין איז געוואקסן מיט אונז, און דער גר איז לא לא גדול עמנו בקדושה. יעצט אוודאי מען דארף מקרב זיין, די ת נ ע מקומות זאגט תוס', 55 פלעצער די תורה זאגט אז מען דארף אז מען דארף מכבד זיין און מען דארף זיין careful מיט א גר, מען דארף זיין careful מיט אים, מען דארף זיך אפגעבן מיט אים, מען דארף אים support ן, מען דארף מקרב זיין, מען דארף ארייננעמען זיינע קינדער אין די מוסדות, מען דארף טון אלעס וואס מען קען טון. אבער, לא גדול עמנו בקדושה. פיין, it is what it is. גר קודם לעבד משוחרר, גר קודם לעבד משוחרר. פארוואס? ווייל זה היה בכלל ארור וזה לא היה בכלל ארור. די עבד איז געווען בכלל ארור, יעצט איז ער נשתחרר געווארן איז ער זייער גוט. אבער א גר איז נישט געווען קיין ארור, א גר איז געווען א גוי. א גוי איז נישט קיין ארור, א עבד איז א ארור. און ממילא דארף מען ראטעווען די גר פאר די עבד משוחרר. אימתי בזמן שכולם שווים נאר דאמר רב אחא אמר רבי חנינא דאמר קרא, יקרה היא מפנינים, די תורה איז טייערער ווי פנינים. וואס מיינט מען פנינים? מכל גדול שנכנס לפני ולפנים. תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, בדין הוא שיקדים עבד משוחרר לגר. בעצם א עבד משוחרר דארף זיין פאר א גר. פארוואס? ווייל די עבד משוחרר איז זה גדול עמנו בקדושה וזה לא גדול עמנו בקדושה. א עבד איז אויפגעוואקסן בקדושה, ווייל ער איז אויפגעוואקסן ביי א איד אינדערהיים און א עבד איז מצווה במצוות כאישה, און ממילא די עבד משוחרר איז גדול עמנו בקדושה. אבער נאך אלץ זה היה בכלל ארור וזה לא היה בכלל ארור. שאלו תלמידיו של רבי אלעזר בן צדוק, מפני מה הכל רצין לישא גיורת, ואין הכל רצין לישא משוחררת. יעדער וויל חתונה מיט א גיורת, און קיינער וויל נישט חתונה האבן מיט א משוחררת. אמר להם, זו היתה בכלל ארור, דער משוחררת איז געווען אמאל א ארור, וזה לא היתה בכלל ארור. דבר אחר, זו היתה בחזקת שימור, דער גר, אפילו ווען זי איז געווען א גוי'טע, איז זי געווען א נארמאלע citizen, און ממילא זי האט געלעבט א געוויסע נארמאלע לעבן. א עבד האט נישט קיין שום, א עבד own ט נישט זיך אליינס, וועגן דעם א עבד, די boss, א עבד האט נישט קיין שום, איינע פון די פון די cruelties פון די institution of slavery איז אז זיי טארן נישט האבן קיין עכטע relationships, מ'קען ליינען וועגן די American South און די אלע זאכן, ס'איז heartbreaking, אבער אבער מ'האט נישט געטארט האבן relationships, מ'טאר נישט חתונה האבן, מ'טאר נישט האבן קיין dedicated partners, נישטא אזא זאך, יעדן טאג מיט א צווייטן, דווקא זאל נישט קענען מאכן קיין קיין עכטע family bonds, ווייל דו ביסט נישט קיין אייגענע מענטש, ווער ביסטו צו האבן א family? דו ביסט, דו own סט נישט דיך, און אויב דו own סט נישט דיך, איז ווער ביסטו צו קענען מאכן א משפחה? איז וועגן דעם, א א עבד משוחרר מיינט אז יעדן טאג איז ער געווען מיט א צווייטן, איז וועגן דעם קיינער זוכט נישט די זאך. זו היתה בחזקת שימור וזו לא היתה בחזקת שימור. שאלו תלמידיו את רבי אלעזר, און פון דא גייט מען אריין אין א גאנצע נייע שמועס, פון דא גייט מען אריין אין די סוגיא פון קשה לשכחה, ס'דא זאכן וואס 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 מ'קען פארגעסן, און און whatever די מיני זאכן, און אפאר שורות זענען שאלו תלמידיו את רבי אלעזר את רבי אלעזר, מפני מה כלב מכיר את קונו, וחתול אינו מכיר את קונו, פארוואס א dog ווייסט זייער שטארק. ווער די owner איז, זיי האבן א זייער א נאנטע relationship, און א קאץ נישט. א קאץ האט נישט די זעלבע bond וואס א הונט האט מיט זיין owner. אמר להם, ומה האוכל ממה שעכבר אוכל משכח, האוכל עכבר עצמו על אחת כמה וכמה, פשט אזוי, אז אונז וועלן גיימיר זעהן א מינוט, אז עסן א א עסן וואס א א מייז האט איבערגעלאזט, פשט איז אז ס'איז דא א ברויט, די מייז האט אריינגעביסן אין דעם, טאר מען נישט עסן די ברויט, ס'איז כשר לשכחה. איז אויב איינער עסט א ברויט וואס א מייז האט געגעסן איז כשר לשכחה, איז איינער וואס עסט די וואס עסט די מייז אליין אוודאי איז כשר לשכחה, דו עסט די קאץ, basically די קאץ אליין וואס עסט די מייז, נישט עסן די קאץ, איך מיין זאגן די קאץ וואס עסט די מייז אליין אוודאי פארגעסט ער, דו ווילסט וויסן פארוואס ער פארגעסט ווער זיין owner איז, ווייל ער עסט מייז, דאס איז די תירוץ. שאלו תלמידיו של רבי אלעזר בן אמר הכל מושלים בעכברים, פארוואס האט יעדער פיינט א מייז? וואס וואס האט מען אזוי פיינט מייז? מפני שסורן רע, ווייל זיי they're the worst. Why they the worst איז מאי, וואס איז וואס איז דאס די סורן רע? אמר איז רבא אמר אפילו גלימי גייצין, ווייל זיי עסן זיי בייסן קליידער, משוגענער וואס בייסט די קליידער? דו עסט זאכן איז איין זאך, דו בייסט קליידער? וועגן דעם פרעגסט פארוואס מענטשן האבן פיינט מייז און זיי האבן נישט פיינט אנדערע pests אזוי אזויפיל ווי מייז, ווייל אנדערע עסן עסן, so פיין. איך זיך עצה געבן, אבער וואס עסטו קליידער? ביסט משוגע אינגאנצן? גיי אוועק פון דא, וועגן דעם האבן מענטשן פיינט מייז. ר' פפא אמר אפילו שפשי מרה גייצי, זיי עסן אפילו די די nails פון די פון די פון די tools, so די די tools די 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 אקער האט א גרויסע נאגל וואס דאס געבט עס ס'האט וואס part פון די גאנצע contraption פון די אקער אייזן איז א גרויסע ריזיגע נאגל, און דאס עסן זיי אויכעט, וואס עסט עס? סתם דו ווילסט עסן עסן, איך האב דיך געגעבן עסן, וואס עסטו דאס? און וועגן דעם האבן מענטשן פיינט מייז. תנו רבנן חמשה דברים משכחין את הלימוד. פינף זאכן מאכן פארגעסן לערנען. האוכל מה שאכל עכבר, דאס וואס מען האט געזען, און מה שאכל חתול, און דאס א קאץ עסט. so איינער וואס עסט די leftovers פון א קאץ אדער א מייז. והאוכל לב של בהמה, די הארץ פון א בהמה. והרגיל בזיתים, איינער וואס עסט כסדר זיתים. ס'איז נישט איינער וואס עסט איינמאל זיתים, איינער וואס איז רגיל בזיתים. דאס מיינט ער עסט כסדר זיתים. און כ'מיין רבי חיים קניבסקי פלעגט עסן, אזוי האב איך געהערט, ראש חודש פלעגט ער עסן זיתים, ווייל רגיל, רגיל מיינט איינס איינמאל אין דרייסיג טעג, איז עפעס ראש חודש פלעגט ער, איינמאל א חודש מעג מען עסן זיתים, okay. והשותה מים של שירי רחיצה, איינער וואס טרינקט וואסער וואס דאס איז איבערגעבליבן פון די, basically איינער וואס טרינקט די נעגל וואסער, אדער איינער וואס טרינקט די shower וואסער, והרוחץ רגליו זו על גבי זו, און איינער וואס וואשט די פיס איינע on top פון די צווייטע, ויש אומרים אף המניח כליו תחת מראשותיו, איינער וואס לייגט זיינע קליידער אונטער זיין קאפ. פיין. די זאכן זענען מאכן פארגעסן די לערנען. חמשה דברים משיבין את הלימוד. ס'דא פינף זאכן וואס מאכן די לערנען זאל זיך האלטן. ס'מיינט ס'איז contained. פת פחמין. ברויט וואס מען מאכט אויף קוילן, וכל שכן פחמין עצמם, קוילן זיכער איז מורא'דיג גוט פאר די זיכרון, ואוכל ביצה מגולגלת בלא מלח, און א און א fried egg אן אן זאלץ, והרגיל בשמן זית, נישט א fried egg, א hard egg, א hard egg אן זאלץ, okay. ווי זעמיר אונז דא? והרגיל בשמן זית, שמן זית איז גוט פאר זיכרון, so זיתים איז נישט גוט, שמן זית איז זייער גוט. והרגיל ביין ובשמים, אה, יין און בשמים דארף מען זיין רגיל אין דעם ענין, והשותה מים של שירי עיסה, און די וואסער וואס זענען פון די טייג, וואס מ'האט געמאכט א טייג, ס'איז דא וואסער, די וואסער איז גוט. יש אומרים אף הטובל אצבעו במלח ואוכל. איינער וואס טונקט איין זיין פינגער אין זאלץ און עסט, ער זאל זיך אויך גיין טשעקן פאר low sodium אדער עפעס אזא מין זאך. זאגן מיר אזוי, הרגיל בשמן זית, מסייע ליה לרבי יוחנן דאמר רבי יוחנן כשם שזית משכח לימוד של שבעים שנה, אזוי ווי זיתים מאכט פארגעסן לערנען פון זיבעציג יאר, כך שמן זית משיב לימוד של שבעים שנה, איז שמן זית contained די לימוד פון זיבעציג יאר. והרגיל ביין ובשמים מסייע ליה לרבא דאמר רבא חמרא וריחנא פיקחין, רבא זאגט אז וויין און בשמים איז מאכן עפענען אויף די קאפ, והטובל אצבעו במלח אמר ריש לקיש באחת, נאר איין פינגער, כתנאי רבי יהודה אומר אחת ולא שתיים רבי יוסי אומר שתיים ולא שלוש, וסימנך קמיצה. פיין, שאלה וויפיל פינגערס מ'דארף איינטונקן אין זאלץ. עשרה דברים קשים ללימוד, צען זאכן זענען שווער צו פשוט צו כאפן לערנען. העובר תחת אפסר הגמל, איינער גייט אונטער די זאטל פון א גמל, כל שכן תחת גמל עצמו, טאר נישט גיין אונטער א גמל. והעובר בין שני גמלים, און צווישן טאר צוויי גמלים שטיין זאל מען נישט גיין אינצווישן זיי, והעובר בין שני נשים, צווישן צוויי פרויען, ואשה עוברת בין שני אנשים, פרויען צווישן צוויי מענער. ועובר מתחת ריח רע של נבילה, איז דא א ריח רע של נבילה, גיי נישט דארט. גיי נישט אונטער דעם. ועובר תחת הגשר שלא עברו תחתיו מים מ' יום, און גיין אונטער א ברידזש וואס איז דארט נישט איבערגעגאנגען וואסער פערציג יאר, פערציג טעג. ואוכל פת שלא בישל כל צרכו, און האלבע רויע ברויט, עיין פיצא מצה פסח. ואוכל בשר מזוהמא ליסטערן, און און בשר, וואס איז מזוהמא ליסטערן? דאס איז די איבערגעבליבענע, איז די איבערגעבליבענע פון די bottom פון די טאפ מיין איך. so די די איך מיין ס'מיינט פון די פון די שעפ לעפל, די שעפ לעפל וואס בלייבט איבער דארט דאס טאר מען נישט עסן. והשותה מאמת המים ווער איז בבית הקברות, און איינער וואס טרינקט וואסער וואס גייט אדורך א בית הקברות והמסתכל בפני המת, און איינער וואס קוקט אן די פנים פון א טויטע מענטש, ויש אומרים אף הקורא כתב שעל גבי הקבר, און איינער וואס ליינט א מצבה, די זאכן טאר מען נישט, און די, וואס הייסט די זאכן טאר מען נישט? די זאכן זענען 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 קשים ללימוד, ס'איז נישט גוט ללימוד, ממילא מען זאל נזהר זיין פון די אלע זאכן, און עס איז basic השתדלות אז מען זאל נזהר זיין פון אלע זאכן וואס די גמרא זאגט, מען זייט די געלט ציילער געווען זייער מקפיד אויף די אלע זאכן, יעדע זאך וואס שטייט אויף די ליסט איז מורא'דיג מורא'דיג מקפיד, עס שטייט זאכן וואס זענען משכחות הלימוד, עס שטייט זאכן וואס זענען קשים ללימוד, מען דארף זיין נזהר פון די זאכן, און שוין.